IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. In pasingkid ni Mayor Rafi Benamirito iti pagutpod nga tuloy-tuloyen iti serbisyo nga ipaay iti Mariano Marcos Memorial Hospital Extension iti pagutpod Ilocos Norte. Kalpasan dito iti nakalawlawag nga sanganasken iti panakaititulon iti lote nga nagtekderan iti nadakamat ng hospital. Malagik mo iti kalabes nga bulbulan ket narugyan iti operasyon ng napasardeng gabuto saan pa ng ipinal iti dokumento iti lote ang nagtakdiran ti nakamat ang ospital. Napalaknikan ti mayor nga saan kanon nga naskin pay nga may titulo iti daga no pa educate indunar manibod mismo iti LGU pagudpod Ilocos Norte. Pasep ti pragsarita ni Mayor Rafi Benamirito. So actually, ang hospital supposed to be preliminary operation nila last February but pinuspone nila kasi hindi maganda yung panahon. Hopefully, ito kakausap namin yung sa group chat namin with the Governor Matthew. Ang sabi is, initially kasi, sabi parang kailangan na title yung faculty. But then again, sinabi ng national government sa DOH, hindi na daw naman kailangan pala. So, hopefully yes po, actually ang hospital supposed to be panagsakan ti mayor gaputa adan datoy suportar ni papaay iti provincial government para pelang iti pan naka full blast operasyon iti extension hospital iti Batak iti Iltipogod tapos Sarbian dagiti taga norte agraman pa iti taga probinsya iti Cagayan. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.